Haleluya! Ngoba bonke abangathethiyo bayalityalwa nguNkulunkulu. Xa ungathethiyo uzawulityalwa nguNkulunkulu. Kuzawufika umntu yena owilling for uthetha after wena, afika phakanyiswa, promotwe in front of you, uhleli iminyaka wena. Haleluya! Ungayilibali, ungawulibali umsebenzi wezandla zakho. Oh, ingase singaba singanabantu bazalwane abathi bana ungandilibali Thixo. Ndikhona but ungandilibali Thixo. UDavide zange alityalwe bazalwane, cause wayethetha uDavide. Wayethetha uDavide. Uyabona, once usindiswe, uboyazi mzalwane ukuba ubomi bakho buxhomekeke entsindisweni, uxhomekeke ekukhonzeni. Once uqale ukukhonza, uqale ukusindiswa, ubayazi uba ubomi bakho bonke buxhomekeke kuyo le nto. Haleluya! Akekho umnyango wophuma kule into sikuyo bazalwane. Amen. Ingakho kufanele ukuthi uncekelele, ukhwezele yona. Amen. Why setha ngohlobo eziba besilo eqaleni ukuthi uNkulunkulu unengcinga ezinhle ngawo zezophumelelisa ukunika ikamva nobomi obungunaphakade. Kodwa ke ngoku nawe une-responsibility, sewukhona endlini kaThixo, ukuthi khwezela le nto uyinikiweyo. Yipolise le nto uyinikiweyo, yi-make-up, yenzentle le nto uyinikiweyo. So that nabanye abantu abakubonayo.